Gdy Henoch spoczywał we śnie, tkanina zwyczajnego świata zaczęła się przerzedzać, a niezwykłość nagle przebiła jej zasłonę. Tuż obok jego łóżka pojawiły się dwie postacie. Nie były to istoty z ciała i krwi. Były to istoty niebiańskie, których obecność przytłaczała i wzbudzała jednocześnie podziw oraz zachwyt. Stały wyprostowane, górując nad nim, a ich twarze jaśniały blaskiem tysiąca słońc. W ich oczach płonął ogień samego kosmosu. Z ust zdawał się wypływać ogień, łagodny, a zarazem potężny, rzucając migotliwe cienie po całym pomieszczeniu. Ich szaty lśniły, jakby utkane z samego światła niebios, ozdobione czymś, co przypominało pióra, delikatne, lecz przepełnione nieziemską siłą. Złote skrzydła, wspaniałe i olśniewające, opadały łagodnie po ich bokach, łapiąc blask bladego światła księżyca i rozpraszając go po ziemistych barwach skromnej izby Henocha. W miękkich, melodyjnych tonach, które zdawały się współbrzmieć z samą częstotliwością stworzenia, zawołali do niego: Henochu, Henochu. Ich głosy przypominały melodię, kojącą, a jednocześnie przenikniętą autorytetem, który wymagał uwagi. Henoch zerwał się ze snu, a jego serce biło gwałtownie, targane mieszanką strachu i fascynacji. Gdy jego spojrzenie spotkało ich oczy, ogarnął go głęboki spokój. Ten rodzaj, który rodzi się jedynie z niewypowiedzianego zrozumienia, że oto nadchodzi coś monumentalnego. Z łagodnym zapewnieniem, które zdawało się rozbrzmiewać w najgłębszych zakamarkach jego duszy, przemówili: Raduj się, Henochu, i nie lękaj się. Wiekuisty Bóg posłał nas do ciebie, a dziś wstąpisz z nami do nieba. Zanim Henoch zdołał w pełni pojąć wagę tych słów, anielskie postacie zbliżyły się do niego. Poruszali się płynnie, niczym lekki powiew wiatru. Delikatnie go unieśli, a on spostrzegł, że nie stoi już na twardym gruncie, lecz spoczywa na ich wspaniałych, złotych skrzydłach. Jakby niesiony samymi wiatrami przeznaczenia wznosił się coraz wyżej, a ziemia pod nim malała. Tak rozpoczęło się wstąpienie Henocha, niezwykła podróż, która miała zabrać go poza znajomy błękit nieba, przez krainę chmur, aż wprost do samych niebios. Była to podróż nie tylko w przestrzeni, lecz także przez tajemnice istnienia, ku przeznaczeniu, które miało odsłonić sekrety boskości i zawiłości kosmosu. Gdy Henoch trzymał się niebiańskich istot, ziemski świat pod nimi stawał się coraz bardziej odległy, zamieniając się w misterną mozaikę świateł i cieni. Chłodne powietrze nocy ustąpiło miejsca rześkiemu wiatrowi, który świstał obok, szepcząc sekrety wieków. Wznosili się coraz wyżej, a grunt poniżej kurczył się do znikomej plamki, wspomnienia o świecie, który Henoch zostawił za sobą. Było to wstąpienie prawdziwie cudowne. Nad nimi niebo przechodziło od głębokiego indygo nocnego firmamentu do żywego błękitu dnia. Przebijali kolejne warstwy atmosfery, jakby przemierzali różne poziomy istnienia, z każdą warstwą odkrywając nowe oblicze majestatu i złożoności stworzenia. Chmury, przed chwilą gęste i kłębiące się, teraz stawały się delikatną mgiełką pod ich stopami, zaledwie zasłoną przed wspaniałością, która czekała na Henocha. Przytłoczony pięknem i nierealnością tego doświadczenia, poczuł, jak ogarnia go głęboki pokój. Strach, który początkowo ściskał jego serce, całkowicie się rozproszył, ustępując miejsca porywającej wolności, jakiej nigdy dotąd nie zaznał. Istoty obok niego promieniowały ciepłem i poczuciem bezpieczeństwa, umacniając w nim świadomość, że jest objęty boską opieką podczas tej niebiańskiej podróży. Gdy wznosili się ponad granice ziemskiej atmosfery, powietrze stawało się coraz rzadsze, a niebo przybierało odcienie purpury i głębokich błękitów, usiane gwiazdami świecącymi z intensywnością, jakiej nie sposób dostrzec z powierzchni świata. Pod nimi ziemska powierzchnia zniknęła z oczu. To właśnie w tej przestrzeni pomiędzy, w miejscu granicznym, Henoch po raz pierwszy uświadomił sobie pełnię ogromu kosmosu. Gwiazdy, planety i ciała niebieskie poruszały się w harmonijnych orbitach, niczym część boskiej orkiestry grającej symfonię wszechświata. Istoty obok niego przemówiły, a ich głosy były czyste i zgodne niczym jeden ton. Henochu, to co widzisz jest zaledwie skrajem nieba, granicą pomiędzy tym, co ziemskie, a tym, co boskie. Tu to, co materialne, styka się z duchowym, a tajemnice wszechświata odsłaniają się przed oczami.
Ich słowa były niczym klucze, które otwierały zagadki, nad którymi Henoch zastanawiał się całe swoje ziemskie życie. Każde zdanie niosło w sobie mądrość i prawdę. Podróż trwała dalej. Wkrótce wkroczyli w sferę, gdzie powietrze nie było już potrzebne, a prawa fizyki znane człowiekowi przestawały mieć znaczenie. Henoch poczuł, jak ustępują wszelkie ograniczenia jego ziemskiej natury. Gdy przekroczył próg pierwszego nieba, otoczyła go bezkresna przestrzeń i spokój, jakiego nigdy nie zaznał. To królestwo, odmienne od wszystkiego, co znał na ziemi, migotało łagodnym światłem, jakby wypływało ono z wnętrza każdej rzeczy. Odbijało się ono od kryształowo czystych wód i świetlistej roślinności. Powietrze, czystsze niż jakiekolwiek, jakie kiedykolwiek wdychał, wypełniało jego płuca słodyczą, która ożywiała ducha. Pierwsze niebo tętniło rytmami niebiańskiej harmonii. Drzewa szeptały pradawne kołysanki, a wody śpiewały pieśni z samego świtu stworzenia. Henoch chłonął piękno wokół siebie. Kwiaty w odcieniach, jakich ludzki wzrok nigdy wcześniej nie widział, rozkwitały pełnią życia. Ich płatki, miękkie i opalizujące, uwalniały zapachy, które koiły duszę. W tym raju przebywały anielskie istoty, wierne boskiemu porządkowi od zarania czasu. Były jeszcze bardziej świetliste niż ci, którzy przyprowadzili Henocha. Poruszały się z gracją, która zdradzała ich boską naturę, a ich twarze promieniowały spokojem i radością płynącą z wiecznej służby Stwórcy. Witały Henocha z dobrocią, a ich głosy tworzyły chóralny, harmonijny śpiew zapraszający go do tej świętej przestrzeni. Wśród tych istot Henoch ujrzał Elohim, architektów boskiego prawa i porządku. Prowadzili rozmowy o stwarzaniu i utrzymywaniu równowagi kosmicznej. Nie były to zwykłe słowa. Ich dialog przypominał symfonię, która tka samą tkaninę rzeczywistości. Henoch, choć nowy w tym świecie, czuł, że każde ich zdanie kształtowało światy i istoty rozsiane po całym kosmosie. Krajobraz pierwszego nieba był niczym utkany z niebiańskiej wyobraźni. Góry wznosiły się ku górze, a ich szczyty wieńczyło światło, nie śnieg. Doliny, pełne zieleni, świeciły miękkim blaskiem w świetle niebios. W miejscu rzek płynęły strumienie czystego światła, a ich brzegi zdobiły kamienie lśniące jak drogocenne klejnoty. Niebo, wieczny półmrok, tańczyło barwami, których żaden ziemski zachód słońca nie potrafiłby odtworzyć. Pod przewodnictwem dwóch istot, które go sprowadziły, Henoch dotarł do grupy aniołów opiekujących się tym, co można było opisać jedynie jako drzewo życia. Jego konary rozpościerały się szeroko, uginając się pod ciężarem owoców lśniących jak słońce. Drzewo było źródłem światła i życia, a jego korzenie sięgały głęboko w świętą glebę pierwszego nieba, czerpiąc z niej boską esencję podtrzymującą wszelkie istnienie w tej krainie. Tutaj też Henoch poznał los ludzkiej duszy po śmierci. Dowiedział się, że sprawiedliwi znajdują tu swój odpoczynek, zanurzeni w wiecznym świetle, czekając na ostateczne zmartwychwstanie. Widział duchy w różnych formach, jedne pogrążone w cichej błogości medytacji, inne uczące się pod okiem wyższych aniołów, przygotowując się do przyszłych ról w nieustającym dziele stwarzania wszechświata. Wiedza, którą Henoch zdobył w pierwszym niebie, była głęboka. Zrozumiał, że to miejsce nie jest jedynie nagrodą dla sprawiedliwych, lecz stanem istnienia, który przekracza życie cielesne. Była to kraina, w której istota ducha mogła się rozwijać, prowadzona przez boską mądrość i miłość. Gdy Henoch chłonął te objawienia, istoty niebiańskie, które go tu przyprowadziły, przygotowywały się, by poprowadzić go dalej, głębiej w tajemnice niebios. Jego podróż była daleka od zakończenia. Wyższe sfery czekały, każda kryjąca nowe sekrety i boskie prawdy. Pod przewodnictwem świetlistych istot, które jako pierwsze zabrały go w górę, Henoch dotarł do części pierwszego nieba poświęconej objawieniu ciał niebieskich. Był to obszar ogromny, wypełniony gwiezdną przestrzenią, pełniący rolę kosmicznego obserwatorium, w którym zarówno obserwowano, jak i objaśniano ruchy oraz cele istnienia ciał niebiańskich. Tutaj niebo nie przypominało ziemskiego, zaśmieconego blaskiem cywilizacji. Było doskonałym, niczym nieprzesłoniętym płótnem, ukazującym majestat kosmosu w całej jego chwale. Gwiazdy, planety i konstelacje świeciły czystym, donośnym blaskiem, a każde z tych ciał miało swojego anielskiego opiekuna i strażnika. Henoch został wprowadzony w pradawną sztukę astronomii, tak jak praktykowano ją w niebie.
Aniołowie wyjaśniali, że każda gwiazda i każda planeta pełnią określoną rolę i mają wpływ na zachowanie równowagi oraz harmonii wszechświata. Uczyli go, jak pozycje i ruchy tych ciał niebieskich oddziałują zarówno na duchowe, jak i fizyczne wymiary istnienia. Gwiazdy, które widzisz, powiedział jeden z aniołów, nie są jedynie światłami na niebie, lecz żywymi istotami, naładowanymi boską energią stworzenia. Śpiewają w harmonii z częstotliwościami kosmosu, a ich muzyka, choć niesłyszalna dla ludzkich uszu, rozbrzmiewa w całym stworzeniu, utrzymując równowagę i porządek wszelkiego życia. Przechadzając się przez to niebiańskie obserwatorium, Henoch ujrzał instrumenty stworzone ręką niebios. Narzędzia zdolne mierzyć boskie energie płynące z ciał niebieskich. Nie były mechaniczne. Wykonano je z materiałów, które same współbrzmiały z energią, jaką badały. Przypominały rzeźby ze światła i energii pulsujące siłą życiową kosmosu. Jednym z najbardziej poruszających widoków było koło słoneczne. Ogromna, promienna kula, przedstawiająca Słońce. Wokół niej krążyło kilka mniejszych kul, symboli planet znanych ludziom oraz takich, o których ludzkość nigdy nie słyszała. Koło słoneczne było modelem układu słonecznego, ale w skali boskiej, ukazującym nie tylko orbity planet, lecz także duchowe prądy przepływające między tymi ciałami niebieskimi. Słońce, które znasz, jest źródłem życia, fizycznym przejawem boskiego światła, objaśniał inny anioł. Tutaj widzimy jego duchową istotę, sposób, w jaki łączy się ze wszystkimi planetami i formami życia, dając nie tylko światło i ciepło, ale także duchowe pożywienie i wzrost. Henoch był głęboko poruszony tymi objawieniami. Zrozumiał teraz, że wszechświat jest ogromną, powiązaną ze sobą całością, w której każdy element współgra z innymi w skomplikowanym, a zarazem doskonale uporządkowanym systemie zaprojektowanym przez Stwórcę. Planety i gwiazdy były czymś więcej niż fizycznymi obiektami. Stanowiły integralne części boskiego planu, wpływając na życie na Ziemi w sposób głęboki i wszechogarniający. Nauki, jakie Henoch otrzymał w tym miejscu, nie tylko poszerzały jego zrozumienie kosmosu, lecz także określiły jego postrzeganie własnego miejsca we wszechświecie. Wiedza ta nie była przeznaczona jedynie dla niego. Miała zostać przekazana ludzkości jako dar mądrości, by pomóc jej w nawigowaniu zarówno po duchowych ścieżkach, jak i w codziennym życiu na Ziemi. Z umysłem poszerzonym i sercem wypełnionym nowymi zrozumieniami, Henoch był gotów kontynuować swoją podróż przez niebiosa, z których każde obiecywało głębszy wgląd i bliższą więź z boskością. W miarę jak rozwijała się ta wędrówka, istoty niebiańskie poprowadziły go z obserwatorium pierwszego nieba do bramy prowadzącej do nieba drugiego. Przejście to zaznaczyło się zmianą atmosfery, z harmonii i łagodności pierwszego nieba do krainy o odmiennej, bardziej poważnej tonacji. Drugie niebo wyglądało zupełnie inaczej. Panowała tu głęboka cisza i ciężkie cienie, a konsekwencje buntu i nieposłuszeństwa były widoczne w całej pełni. Było to więzienie dla aniołów, które przekroczyły boskie prawo, znanych jako aniołowie upadli. Gdy weszli do tego miejsca, Henoch poczuł ciężar nowego obowiązku. Był świadkiem działania boskiej sprawiedliwości. Powietrze było chłodniejsze, światło słabsze, a spokój, jaki przenikał pierwsze niebo, wydawał się tutaj odległym wspomnieniem. Krajobraz był miejscami jałowy, z surowymi skałami i mrocznymi jaskiniami. Niebo pozostawało w wiecznym półmroku, nigdy nie rozjaśniając się w dzień, ani nie pogrążając w całkowitej nocy. Upadli aniołowie byli przykuci łańcuchami wykonanymi z niebiańskiej materii, które świeciły bladym światłem, pięknym, a zarazem smutnym. Istoty, które niegdyś jaśniały mocą i chwałą, teraz były przygaszone, a na ich obliczach malował się smutek i żal. Strzegli ich surowi, lecz sprawiedliwi anielscy strażnicy, pilnując, by wyroki ogłoszone przez boskie prawo zostały wypełnione. Henoch, prowadzony przez swoich przewodników, zbliżył się do niektórych z uwięzionych. Mimo ich upadku wciąż bił od nich nikły ślad dawnej potęgi, przypomnienie o tym, kim byli i co utracili. Jeden z nich, mówiąc głosem cichym jak lament, zwrócił się do Henocha. Oto skutek pychy i nieposłuszeństwa. My, którzy niegdyś staliśmy w obecności Stwórcy, wybraliśmy swoją drogę, a teraz ponosimy konsekwencje naszych czynów. To miejsce nie było jedynie więzieniem, lecz także przestrzenią refleksji i pokuty.
Henoch dostrzegł, że niektórzy z upadłych pogrążeni byli w głębokim zamyśleniu. Ich twarze zdradzały rozdarcie między żalem a tęsknotą za odkupieniem. Było to świadectwo złożoności boskiej sprawiedliwości, nie tylko karzącej, ale także dającej szansę na przemyślenie i ostateczne odrodzenie. Tutaj Henoch poznał naturę wolnej woli, ciężar buntu i nieugiętą sprawiedliwość boskiego prawa. Przewodnicy wyjaśnili mu, że drugie niebo jest przypomnieniem dla wszystkich istot, czy to niebiańskich, czy ziemskich, o odpowiedzialności, jaka wiąże się z wolnością i o surowych skutkach jej nadużycia. Podczas wędrówki po tym poważnym świecie Henoch odczuwał mieszankę litości i nowego zrozumienia wagi boskich praw. Został zaprowadzony do archiwów, w których zapisane były czyny tych aniołów, szczegółowa kronika ich upadku z łaski. Dokumentacja ta nie służyła jedynie zachowaniu historii, ale była lekcją moralną dla wszystkich, którzy mieli do niej dostęp. Ta wizyta w drugim niebie wywarła na Henochu głębokie wrażenie, zaszczepiając w nim większe uznanie dla równowagi między sprawiedliwością a miłosierdziem w boskim porządku. Z tą ciężką, lecz potrzebną wiedzą był gotów kontynuować swą wędrówkę ku górze do kolejnego nieba, niosąc w sobie lekcje o konsekwencjach, jakie niesie wolność i wybór. Po pełnych zadumy doświadczeniach w drugim niebie Henoch został poprowadzony przez swoich przewodników do bramy trzeciego nieba. Gdy przez nią przeszedł, natychmiast poczuł zmianę. Melancholijne echo sprawiedliwości i kary ustąpiło miejsca przytłaczającemu poczuciu spokoju i piękna. Trzecie niebo było zupełnym przeciwieństwem poprzedniego. Było królestwem błogości i kojącego spokoju, rajem o boskich rozmiarach, w którym przebywały dusze sprawiedliwych. Rozciągała się tu bujna zieleń, a kwiaty rozkwitały w nieustannym blasku. Strumienie czystej, słodkiej wody śpiewały melodię ukojenia i radości. Powietrze przenikało światło, które leczyło i koiło, a jego łagodne ciepło docierało do samego rdzenia istoty. Henoch zauważył, że mieszkańcy tego miejsca różnili się od udręczonych duchów drugiego nieba. Były to dusze ludzi, którzy wiedli sprawiedliwe życie na ziemi, a teraz przebywali w stanie błogosławieństwa. Spacerowali po ogrodach, odpoczywali nad wodą lub prowadzili spokojne rozmowy. Na ich twarzach malował się wewnętrzny pokój, mówiący o spełnieniu i wiecznej radości. Aniołowie tego nieba byli łagodnymi, opiekuńczymi duchami, troszczącymi się o potrzeby błogosławionych dusz, dbając o ich komfort i szczęście. Nauczali ich także głębszych prawd duchowych, przygotowując do przyszłych ról w dziele nieustannego stwarzania i podtrzymywania wszechświata. Podczas spaceru po tym boskim krajobrazie Henoch napotkał grupę starszych, mędrców, którzy już w ziemskim życiu osiągnęli głębokie zrozumienie, a teraz kontynuowali poszukiwanie boskiej mądrości. Powitali go serdecznie, dzieląc się spostrzeżeniami na temat natury boskiej miłości i ostatecznego celu ludzkiej duszy. Ich rozmowy były pełne wiedzy i współczucia, dając Henochowi głębsze zrozumienie drogi sprawiedliwości i nagród, jakie przynosi. Szczególnie poruszający był widok pola aromatów, miejsca, gdzie niezliczone rośliny wydzielały niebiańskie zapachy, symbolizujące cnoty dusz, które tu zamieszkiwały. Każda woń była świadectwem miłości, dobroczynności, cierpliwości i innych cnót pielęgnowanych w ziemskim życiu. Pole to było nie tylko miejscem piękna, ale i zmysłowym obrazem duchowych osiągnięć jego mieszkańców. W samym sercu raju Henoch ujrzał drzewo dusz, wspaniałe, a jego liście połyskiwały srebrzystym światłem. Każdy liść reprezentował duszę, która wzniosła się do tego błogiego stanu. Drzewo było ogromne, a jego rozłożyste gałęzie dawały schronienie duszom. Owoce, które rodziło, karmiono duchy esencją wiecznego życia i boskiej mądrości. Trzecie niebo głęboko poruszyło Henocha, napełniając go nadzieją i ponownie potwierdzając, że nagroda czeka tych, którzy żyją zgodnie z wolą Bożą. Było świadectwem dobroci Stwórcy, obietnicą pokoju i spełnienia dla wiernych. Z duchem wzniesionym przez piękno i spokój tej niebiańskiej krainy Henoch był gotów wznosić się dalej. Każde kolejne niebo przybliżało go do pełnego zrozumienia kosmosu i boskiego planu. Przejście z bujnego raju trzeciego nieba do czwartego oznaczało wkroczenie w sferę niebiańskiego porządku i władzy. Gdy Henoch wraz z przewodnikami wznosił się wyżej, otoczenie zmieniło się diametralnie. Czwarte niebo było królestwem, w którym regulowano i utrzymywano mechanizmy czasu, pór roku oraz cykli kosmicznych. Zajmowały się tym zastępy istot niebiańskich,
całkowicie oddanych precyzyjnemu działaniu wszechświata. Po wejściu do czwartego nieba Henocha uderzył widok ogromnego niebiańskiego mechanizmu, kolosalnego astrolabium, które obracało się powoli, a jego misternie skonstruowane tryby i koła były idealnie skalibrowane. Urządzenie to nie było jedynie narzędziem pomiarowym, brało czynny udział w stwarzaniu i podtrzymywaniu samego czasu. Kontrolowało jego przepływ w różnych wymiarach, dbając, by pozostawał niezmienny i niezakłócony. Atmosfera tego miejsca była naładowana poczuciem celu i precyzji. Aniołowie, niczym mistrzowie sztuki zegarmistrzowskiej, uważnie monitorowali i korygowali działanie niebiańskich kół zębatych, a ich ruchy były doskonale zsynchronizowane z mechanizmem. Byli to uczeni i strażnicy praw kosmicznych, obdarzeni głęboką wiedzą o właściwościach fizycznych i metafizycznych wszechświata. Henoch obserwował, jak anielscy mechanicy wykonują swoje zadania. Jedna z grup regulowała świetliste nici rozciągające się od astrolabium do różnych gwiazd i planet. Jak się dowiedział, były to kanały boskiej energii, wpływające na porządek naturalny Ziemi i innych sfer, regulujące wszystko, od zmiany pór roku po wzrost i obumieranie form życia. Czwarte niebo mieściło również salę zapisów, gdzie skrupulatnie dokumentowano każde wydarzenie niebiańskie i jego wpływ na kosmos. Zapisy te nie były zwykłymi kronikami, stanowiły żywe dokumenty, powiązane z mechanizmem i stale aktualizowane przez aniołów kronikarzy. Podczas zwiedzania Henochowi pokazano Księgę Wiatrów, w której zapisano prawa rządzące wszelkimi zjawiskami atmosferycznymi. Aniołowie wyjaśnili mu, że wiatry można było kierować, by wprowadzać konieczne zmiany na Ziemi, przynosić deszcz dla plonów, chłodzący powiew, a czasem burze oczyszczające. Każde polecenie wykonywano z najwyższą dokładnością, tak by zachować równowagę i harmonię w przyrodzie. Podczas dalszej wędrówki Henoch dotarł do komnat śniegu i rosy. Tutaj aniołowie opracowywali receptury dla każdego płatka śniegu i kropli rosy, tworząc je z artystyczną doskonałością, zanim trafiły do swych ziemskich przeznaczeń. Były to miejsca, w których cel i piękno łączyły się w każdym aspekcie działania. Wizyta w czwartym niebie w ogromnym stopniu poszerzyła zrozumienie Henocha dla wzajemnych powiązań wszystkich rzeczy. Uświadomił sobie, że ciała niebieskie, o których uczył się w obserwatorium pierwszego nieba, były nierozerwalnie związane z mechanizmami, które teraz oglądał. Pozycja i ruch każdego z nich miały kluczowe znaczenie dla równowagi utrzymywanej przez niebiańskie astrolabium. Zachwyt Henocha rósł, gdy patrzył na harmonię i precyzję działania wszechświata. Wiedza, że każdy element stworzenia, bez względu na to, jak mały czy z pozoru nieistotny, ma swoje miejsce i cel w boskim planie, napełniała go głębokim szacunkiem do Stwórcy. Z sercem pełnym podziwu i umysłem przepełnionym nową wiedzą, Henoch był gotów kontynuować swoje wznoszenie. Każdy krok przybliżał go do zrozumienia pełnego obrazu boskiego kosmosu. A jeśli zainteresowała Cię taka forma odcinka i chcesz poznać dalszą część tej opowieści, zasubskrybuj kanał Porzucone Tajemnice i napisz w komentarzu tak. Pozostaw również łapkę w górę, aby zmotywować mnie do dalszej pracy i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych ciekawych treści.